5, 4, 3, 2, 1. Narambat, magkasat, kaya narapat apas kuwatan namin. Napasilawan metente na ipatakdar a Christmas tree iti sango ti munisipyo ken dagiti Christmas lights ana idekorar iti sango ken lawlaw ti plaza ti Marcos Ilocos Norte nga indaolwan dagiti opisyales babaen iti panangidadaulo ni Mayor Antonio Mariano ken dagiti department heads gapuanan na taag tinawenen amay sesiyangkat ti lantern making contest ken lantern parade iti ili ti Marcos na nipod day di administrasyon ni late Mayor Arsenio Agustin. Kakailak iti Lea Marcos oray no kasano iti dito yung tema papasaran nga kada iti pandemya ket napalubusan tayo lata nga ng rambak ng silaw iti Christmas tree iti munisipyo akas mangangay iti tinawen ket dawatek iti apo nga na marswa at ikan na tayo kuma iti na ananay naragsak ken natalina panagpaskwa tayo uno iti hintay panang rambak iti panakayanak iti manubot tayo ang asang pada. Again, Merry Christmas to all of you and advance a Happy New Year to everybody. Iti kadaytoy atawen ket awan iti naisayangkat a lantern parade gapuanan na talimitado pa laeng ti panakaisayangkat dagiti social gatherings wenno iti panagdudupudop dagiti adu at tattao kadagiti dadakkel nga aktibidad ken programa gapu pa laeng iti pananglablaban ti COVID-19 pandemic ngem iti kadaytoy atawen ket laeng nagsasalipan dagiti barbarangay iti Marcos ket lantern making contest. Angeles insaknawda nayanaken ti Mesia impas ngay ni Virgen Maria ti manubot ditoy daga. Angeles insaknawda nayanaken ti Mesia impas ngay ni Virgen Maria ti manubot ditoy daga. Kurakon tapay lang kumata ni Apo iti mangpet kada kayo ay kada tayo amin nga sangapada iti talunat ken dati manayon na panagbiag sa barbaring makapagserbi tayo iti the best we can do. Kaya kurakon awan iti matao ko no di Merry Christmas to all of us. Mabilbilang laeng dagiti imatendar iti simple apan nakapasilaw dagiti na idekorasyon iti plaza ken sango ti munisipyo a dagitoy ket dagiti department heads sumagmamano nga empleyado ti munisipyo dagiti punong barangay dagiti adda iti pagpandalinteg ken addamet dagiti representatives iti biang tinailya na pulisya ken Bureau of Fire Protection a nakabase iti Marcos. Dito'y pa'y ana ipayan ti pamadayaw dagiti frontliners nga agserserbi iti pananglablaban ti COVID-19 pandemic. Iti nakasanayan dagiti pada a Filipino ket ore anya dagiti dumdumteng wenno ore adu dagiti sangsang wenna problema ti panagbiag, problema ti aglawlaw ken dagiti dadumapay a pagsubok ni Pilipino ket maipamuspusan lata
iti panang celebrar ti tiyempo ti pannakayanak ti mannumbot kadatayo. Manipod iti ili ti Marcos, Ilocos Norte. Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na. At huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content. At huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po. Ang JCQ Net TV at JCQ Online TV is powered by JCQ Multimedia Services, owned and managed by yours truly, Joey Cordero Kiawit. Located may studio and office at Barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. JCQ Multimedia Services is DTI registered and member of Philippine Online Broadcaster Association.